Sister. They are sent to Soval Matulensis. They are sent to Mõnda ma teist tunnen tead, aga vähe, aga kõigepealt siis mul on meeldiv tutvustada ennast. Elan Võrumaal, tegelikult maailm probleemidega. Et see maailm kestaks, kus tulevad need väärtused, armastus, töö ja uhkus. Ja mina siis tegelikuna Võrumaal. Mina minu nimi on Arve Vaa. Minu kohta saate infot kodulehelt on olemas Facebookis osalen ka. Nii, selle päeva puhul mulle meeldib vahest midagi paperi peale panna ja nii ma nüüd ka kirjutasin väikse salmikese, et midagi seda päeva natuke sisustada oma mõttega. See salm on nagu öeldud, et nagu iga üks te ütleksi seda salmi teine teisele, ainsuse vormis. Nii ta siis on. Neid vaeg kuulajat, ma panin siis nagu uue sõna mõista, kuulatajat. Ja see mul on nagu salmis kuulatajat. Me oleme kuulatajat, vaeg kuulajat, me kuuleme, aga me oleme tähelepanelikud seda kõike kuulatajat. Nii. Täna kuulatajate jõulupäeva aeg, uhkelt me kõik siia tulnud, seda näeme. Aasta lõpuks veel palju rõõmu ja õnne. Oldud koos ühistöös, see tähtis tunne. Mind ja sind on vaja veel. Kestma jääme uue aasta teel. Tänud jõulupäeva auks, Siidra Ele Juhan. Me sulle tervist õnne tänu kiituseks luban. Kulla rahvas, tänan kuulamast, eriti pühendus siin sellele lõpuks Ele ja Juhan Johannes, et ta meid siia kokku tõi ja meil on selline võimalus iga aasta siin olnud. Tänan ka kogudust, kes siia tuli isiklikult ja me oleme ühelt veel, et ühelt. Aitäh. Ja jõuluaega. Nii, jääku üleval ja aitäh.